Sakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Happy anniversary, Joanna. Regalok para ganga. Ay nawaw, anyang ideta, Diego. Shoulder bag, ah. Isutikat mo regalo kang kasan ka di? Apay ngay akas to eh. Di mo ka di magustuhan? Saglalakan samot dayto abag. Nasurok at 2,000 dayta. Ay nawaw, awanan ti sabali. Sigurado ka aday to iti regalong kanya. Wen, siyak tinang pili iti dayta bag. Una yan, Diego. At damat negosyong. Apay akas to'y pailaang mati ginatang mo. Ha? Jay kumamot nang nginabasit ah. Kukam dayto abag. Apay nga isubling kanya. Kukwamon, saan akas tatibag akayat ko, period. Saan anasaya at tikas di apanagsa sa itinobyo anak ko? Asino mo't ngay ti saan amaasar no kasjay laang nanang. At da negosyo na, sa ita, kasjay abag ti regalo na kanya. Anya? Saan amabalin ti kasjay kanyak nanang? Saan ka man anaarte? Ta saan tayo abak nang? Sa anak-anak ki relasyon iti dayjay a Diego, tapno agan anos nanang. Ay nawaw, gaputa da negosyo na. Ti kayat mo mat nanginaunay mati regalo na kang ka. Natural! Nobya nak, iso arumbang laang agastusan nak nanang. Diyak amo kang ka. Agpa-importante ka launay mat. Kasano laangan ngay no agasawa kami? Amangan mat no imutan nak to. Ha? Itapay laang ngamin kat makadlawa kon. Anyang arot ti planom? No kastamot laang titratom kanya, nasaysaya at no agwin na swastalatan, Diego. Nagsasaw ka? Asla sa anak ka na saya at anobyo, ah. Katuan mat, nagado a pagkurkulangam. Okay, no kastati ko nam. Agwin na swastan. Diwan! Sana sikat ibabae ang may kari para kanya. Ang mga no sikat maasawa kat agsubli aktumanan iti kinapobrek. Oh, makitam dayta. Itapay lang kat agririkan. Ibagbagak lang di pudno. High maintenance ka launay ngamin. Oray no saan kayumot abak nang. Ay nawaw, talaga lang kit di nga imot ka ah. Para makita no addamam amom anapimpintas ngam iti siya. Nagado a babae dita. Agsapulak iti babae nga amuna ti mang apresyar. Agpakada ko, nana. Panagkunak at mauti da ito na panagkikita tayo. Nagwin na suwas kami iti anak yo. Pasensya ka na, Diego. Awan ti rumbang nga ikidawan niyo ti pamakawan. Tasan ada kayo ta ti parikot, nana. Urayan niya a klase ti pamagbaga ti aramidak. Di nakipangag ti anak ko. Mawatan kayo, nana. Ni Joanna ti ayan ti parikot. Amo na mat asaan kami abak nang. Ngam no apay akas jay payla ang ti ugalyen na. No agsasao kunamlan asino mat. Oray siyak, nana. Jakmat maawatan. Barang makasapul iti lalaki ang makaanos ken kuana, ah. Wan ano adapay, ngam no awanan, agbaaklatan. Nagwin na sauce kay magayam ka ni Diego. Ay nawaw, outdated ka mat friend. Idi pa'y napalabas abulan nga awan kami ah. Apay mat ngay. Una, tamadi mo titrato na kanya. Imutan nakit din. Kasanumot ang naibagam ti kasta. Bak nang ni Diego, adda negosyo na. Ngam among ka di, idi anniversary me. Tay saglala ka abagla ang tinregalo na kanya. Anya abag mo day tangay. Apay asakitem launay mo. Bag a 2,000 plus la ang tigatad na. Ay nawaw. No para kada tayo amarigrigat, dakkel agat at ti 2,000, friend. No ni Diego, barya la ang day tatabak ng kit nga rod.
Anya nga raw ti kayat mo nga irigalo na kong kangay, balitok abag? Tabak ng ngarod. No ay ayatom ti may sa atao, itid mo amin akayat ken kasapulan na. Ay nawaw, maditi kasta ka panunutam. Saan aga po tabak ng gitao kat dawatam meten iti dakkel. Bumangkrap kamat iti negosyo. At ako matikayat ko pagdatunan nanang. Asin numot ngay dayta randay. Ni Joanna akalugaran tayaw. Ay nawaw, nagado a babae dita. Ni Joanna ti kursunada. Kat no agdinamag dito'y lugar tayaw, high maintenance da ya babae. Demanding kanupay. Iso anakiwin na swas itibak ng anubyo na. Hindi pa man napalabas at taon day dyan nanang. Agpanunot ka pa'y man anaimbag anak kaw. Anyat amu tayaw. Ang mga nusan kayam apudno ti sayang gusang. Mala, adakan ka Bak nang tupay kat nag-surrender kan kwa na. Si kantulakit din, amamirmiraot laang randay. Nakapustura ka mat anak ko. At the date ko itananang, Ay nawaw, asino ti kaditmaw? ni Randy akalugaran tayo. Ni Randy ko nam? Una nang, uray pobre, no kabailan na nga ipaayda diti kayat ko, mayat latang. Agtrabaho ka nga min atap no ada igatang mo iti gamit maw. Saan kahit makirelasyon ka tap no ada timangtad iti masapsapol maw. Ninanang mat, iti kastoy a kinapintas ka. Ipalagip ko manan saan tayo abak nang? Isu adi ka ak kasta-kasta Joanna. Day tangarod nanang, saan tayo abak nang? Iso nga rod nga ibirbiro ko. Anya? Ay nawaw, anya ti aramiden ta dito igit ti kalsada, Randy. Ilibre ka iti fishbowl. Anya? Anya ti ket maw. Fishbowl, kikiam, skidbowl. Agpili ka. Kasi akong di makaamong agbayan. Ay oo na yan. Di nakpay mat salud-suden no kayat ko ti umay ditoy. Ti ko nang kat agdate. Iso nga rin yung may taditaw. Ay pakpakawan, saan akas to'y a klase ti date ti kayat ko? Ha? Nag-jeep mat. Naimas ti susda ditaw. Di mo pa'y siguro naramanan iso akasta. Ha? Makamu ka man langan. Agawid akon. Ay, nay, mabitlaan, Joanna. Tapno'y bagakan ka, Rande. Sa anak asin-sinan a babae. Iti disente kumamit a restaurant at ipangipanam kanya. Kumusta ti Deityaw, anak ko? Amo kong teramida kintom sumarunaw, nana. Adda ka dida kasana pasamak. Awan magkiday. Apay nga raw ang naibagam nga amom ti aramidam inton sumarunaw. Talagang amo kaon. Masapula medyo dakkel ti pakit manay kinton agdit kami manang. Apay, napanagnakam ka di ti sayang gusang a high maintenance da a babae. San pa'y maggidi nanang? Hindi na kano kayat nga itiigid ti kalsada ti pagditan na Ay di ka man nagbalin abul sa krande. Senyalis daytan. Maditimod mo ita Kasanumit ngamin, makapasar da Randi. Apay ni Randy? Ag-date naman mat ko na kanya. Idi kwan, itiigid ti kalsada gayam ti pag-datean me. Ha? Iti ayan, dagiti aglaklako iti fishball. Kat, anya ko mati isyo di tangay. Naimas nga tatisos da ijay. Ha? Makasigurado ka pa'y anadalos tilako da. Sa anak a may bagay iti kasya alugaran niya. Ay nawaw, no agsasao ka, kasla saan ka naggapo iti rigat Dakas nga rod, no kayat kumati ag-level up, friend. Nangatulaunay mati standard mo, friend. Agtrabaho kakit day tapno ag-level up matan ti panagbiagyaw. Saan kat ati standard mula ang itilalakit ag-level up? Na, panagkunam ka di kat makatulong ti kastangay bagbagam. Real talk la ang friend. Si kakit di mo. Una yan, Randy. Di mo ka di kayat timangan iti da ito ang restaurant? Ay, agawid aklatan. Ay nawaw, kasangsang putalaan.
Sayang matiplete ta, ano saan tamangan? Grabe ka mat. At dati pagbayad ko. No kastoy lang gayam ti kapakilam. Di mo namnamaan nga aklonan ka. Aray ko, nagsakit magtikas ta pa nagsasaon kanya. Ah, ibagbagak lang ang tipod no. Saan ka apasok iti standard ko? Okay, Agawitan. no kahit mo tagawid, umuna ka lang. Anya? Urayag tinorder ko amakan. Ta nagrigatak ti kwartang imbayad ko di ay tan. No di mo kahit di mangan. I-take out ko lang tan, di paano ko maging ka. Makan para kada kayo, nanang. Nangalamat ngay iti day taranday. Ginatang ko. Kanan mi kumakin ni Joanna. Hindi na mo kayat. Iso nga in-take out ko lang tan, Kag inaklon na kamutla ang dayjay ajuana. Diakon kayat, nanang. Nay, anya ti kayat mo asawaan. Kabut-buting maggayam. Nakabut-buting pa yung malalyang. Ay, lawlawag ang mata anak ko. Anya ti nakabut-butang. Nakabut-buting tagbalin anubyo na, nanang. Bumangkrap man. Saan ba tayo nga umumay ni Randy dito'y balay, anak ko? Apay pailaan ngamin nga umay. Awan mo't ti makagaputap no umay dayja at tao dito'y nanang. Kunak man no agdat-daton kang ka. Saanin, nanang? Binasted ko na. Ay nawaw, apay may. Apay, kaya't yo amanugangan ti kasjay. Nagagat mo ni Randy, nasingpat pa'y. Ay, agriga takto no dayja ti pakiasawaak nanang. Awan mo't gayam kwarta na. Ada yung akin ni Diego nga ex ko. Talagang aglablabos kan, Joanna. Ni, anya ti aramidom dito'y balay, Randy? Kaya't kala makita, Erika. Ang mga nuguraan nak ni Joanna, no maamuan na asar-sarungkaran nak. Apay kumaguraan na ka. Kat binastid na kamag. Kan may isa, nabayagan day jay. Tawagan ang tinapanabas. No kaya't mo ti makabalas itigayim ko. Pangasim, tadinak iraman. Nadalos intensyon ko kan ka, Erika. Talagang agayatak kang ka. Diyak kaya't aguraan nak tigayim ko. Awan ti bibiyang ni Joanna kanya. Ngamin pobreak. Bak nang ti kayat na day jay. Tahay maintenance mo day jay agayim mo. Nupud no anadalos ti intensyon mo, panaknakam nga rod. Di ka matanagan. Takdirak no anyaman ti imbaga. Anya tar aramidin ni Randy dito'y balay yo. Ay, kwa, friend. Di mo ibaga nga da relasyon nyo, friend. Ah, ay, kwa. Husto ka, friend. Saan mo't di ani Randy ti type mo? Saan ka, day? Kasi ang klase ti lalaki mo't gayam ti kayat mo. Nasingpet ka nagagat mo ni Randy. Sa bagay, agbagay kayo mo't kit di. Pudno? Sobra, agbagay kayo launay. Ni, apay nga rod akas ti katawam ngay. Kaslada mo kayat mo asawan. Awan mo't kit di, friend. Kayat ko lang tiyag katawa. Ni mo't gayam Randy ti nobyo ni Erika nanang. Kat iso mo nga men. No kasta, amo yon. Amok ah. Apay mo't adiyo impakpaka mo kanyak ngay. Ay nawaw. Masapol ka di pay nga ipakaamok kang ka. Awan ti bibiyang mo kiniranday saan ka day? Ninanang mo. Pahay maintenance kan tumo nga men. Espesyal kan na nga tuunay ti panagkitam iti bagay. Iso nga uray baknang kat ag surrender kang ka. Anya ti ko namranday. Plano mi kin ni Erika ti agkasar, nanang. No kasta nga raw, mang tarakon akong itibaboy, tapno saan nga isupay apaggastusan niya. O, nanang. Tapno makatipid tayo. Naimbaglaangan at ni Erika tinapili manakaw. Ha? Api ni Erika, nanang. Wala ta simple a babae, kun nasingpet. Saan akaskin ni Joanna a feeling special na unay. Demanding kun matapobre pay. Ay, pagyamanak iti Diyos. Tanailisi ka iti kasjay a klase ti babae.
Ngam sexy kan blooming kalatamot, friend. Wen ata sa andak mat nga is-istrisa ni Randy. Ah? Nakasingsingpet ni Randy si ka. Nagagatpay. Uray adda trabaho na kat matulungan na nga agluto kan aglaba. Ay, Wen, naimbaglaangan ata binasted mo ide. saan matlaang nga iso ti type ko? Ne, apay nga rod akaslapi kita isem mo ngay. Saan nga iso ti type ko kunam? Ngam kasla deep inside kat masaksaktan ka. Ah, ay sana, itian niya aga po ang masaktanak. Ay sana pulos. Apay akas dati et suraam. Nasabat ko ni Erika di tadalan itay nanang. Kahit Numalaglagip ko tinapalabas mi kin ni Randy. Masaksakit anak. napalabas mo't asasawam mo't. Binasted mo'n tupay ni Randy day. Basta, sabali ti marikrik na kita nanang. Kita ata dua lalaki mo't tanti sinayang mau. Kumusta nga tamot tan ni Diego? Kano nang asawa mo't tan. Nakadamagan niyo mo't nanang. Nakita iti Facebook na ah. Friend ko pa'y laang iti Facebook, isong amaw. Ay, awan nga roden ah. No adda nga minti agdaton kang ka, ibabambas ti standard mo. Di ka agbalin nga agraraman, ta saan ka baknang. Ay, nawaw! Di tay kumaagarapaap iti na nga tuunay. Ngamin, narigat ti mapaay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nalpasin ti balay nga aramiden may maltaba kay. Kasano nga rudan day talakay. Di awan manen pagtrabahuam. Aguray manin ano adagayab. Anya nga tano ipadas tamat ti aglako iti barbecue, wenno fishball, kan agsari-sari istorta. Pangalahan ta ko may ti pagpuunan tangay. Adamat basit nga urnong talakay, mabalin mat siguro dayjay. Planuwem nga rod no kasano bakit. Tano siya, awan ti amok no may papaniti kakastabanak. Ngam tulungan nakto ah. Ay naw, uwan nga min Agasawa ta nga rod, isorumbeng lahang agtinulong ta. Agyaman naklakay. Sapay lakuma, taagbaligi ti plano ta. Iti kasta, saan ta nga agparikot no awan pakitang danan ta. An-anum taado akarnay, malta nakaw. Aglako kami kinilakay ko iti barbecue nanang. Umanugot nila kay Mau. Nigudupay ti kunayo nanang. Uray anya sideline kat okay laang kan kwa na. Saan nga ta mabaen? Ay nawaw, anya ko matipagbainan na nanang. Saan mi matatakawan ti ila ko mi? Madanagan naklaang. Taamangan no saan akayat nila kay mutikas ta plano, manakaw. Sakbay agim matangak iti ila ko mi kat napagsaritaan minti maipapan iti dayta nanang. Suportaran nak ti asawa. Sapay la ko mga rod ta mapasamak dayta nga ibagbagam. Saan nga amin nga asawa kat suportaran dati plano dagiti misis da. Sa bali ni Gudo nanang, no para iti pagsayaatan ti pamilya mi, kat aramiden na ti kabailan na. Anya tararamidan, pari ko daw. Kas magaitamad, pare Ruben. Madama nga ituntunok ti barbecue nga order da. Ay nawaw, ibagam atan ni bakit mo ti mang itunok ka kita.
Awan mo't lang trabaho, pare. Iso at tulungak ni bakit ko. Kasangay ni kagawad buyit ita paray. Mapanta makisyat Sigurado nga adumanan ti pulutan itay. Pasensya kan, pare, ha? Gamusan ang mabalin ang sumurutakin ka. Apaanak ni bakit ko nung kasta teramida. Ninay, apay nga paray. Kabuting mo ni bakit mam. Sana kasta, pare. Musakti si ka paray. Mapantaki daing. Ibatim na kita barbecue. Saan mo abagay ti kasta klase ti trabaho paray? Talaga sana mabalin, pare. Okay. Hindi mo kaya di san lang. Ano usam naglaklako iti barbecue? Nyangin nga raw. Kat ni misis mo mat masursurok. Boy barbecue ka magagaya mo nita paray. Apay akas tati itsuraam si Kago daw. Ay ko. Okay aklaan, bakit? Nasakit ka di tinakam mo, itimbaga tigayam mo. Nangag ko aboy barbecue ko nanakang kakat. Ay nawa. Anya ko matipagsakit ang tinakam ko, bakit? Legal mo, tiba naglaklako kiti barbecue. Naimbag mat ata kas tati kapanunutam lakay. Ustula ang dayta. Di ka agpa-apekto. Ngamin, saan mat nga isuda ti pagkamangam no agkasapulan ka. Podno launay tan ako ng bakit? Di ka agpa-impluensya kadagiti gagayam akas ni Ruben. Tanukas tati aramidam. Awan maipada ka kadakwada. Mawatak tiket mo sa bakit? Di ka matanagan. Tatakdirak timbakin kayo di. Tulungan kang agnegosyo. Uray birngasan dak iti boy barbecue. Tinapatag, matulungan ka. Awan ipagatang mo lakay. Awanan bakit? Tubay tungay. Saanan? Ay no, saanan bakit? Noad dati kwarta. Igatang bulatan ni ti karne nga ilako ta. Sayang mo't marak pa ilahan ti pangikatangam. Okay. No kastati kunam. Sikapay nga ruti makaamo iti barbecue alako ta Ang mga numaladawak nga agawid. Tag-purchase matlaang iti pang sari-sari store. Sige lang bakit? Siya akong ti makamu ko lang iti barbecue alako ta. Kita ta mga nuumay manandiya kumparim a bad influence. Oray umay ditoy. Saan ka sumurot yung guwana bakit? Aglako aklatan ta isubay. Agasam banday tanga ituntunom, gudo anak ka. Ato nga rod ti order dananang. Bestseller magayam ta barbecue alakaw. Ano, siyempre matananang. Naimas nga may hindi timpla ni bakit ko. May tuno ka di amin dagitaw. Una na, dagasinto ka ni Manang Emily inton madamdama. Malah tulungan ka nga rudan tapno na bibi. Ang mga nusan pa analpas si trabaho yu jay. Nakaluto ak matkit din. Si kaki di mo ti aginana Itay pa'y alas 12 agtuntuno ka. Isulang, ngaminta mo ka maitulong kini bakit ko nanang. Kasta ati mayat anak ko. Ag tinulong kayo. Iti kasta ag progreso ti biagyaw. Di mo tultuladen ti aramid dagiti irresponsable a padre di pamilya dita. Adto yan ti asin agat-gatanga, Marisalen. Naimbag ka pa'y Marimalta. Mapagtalkan nila kayo mo. Ha? Isumat gayam ti para tuno kadagiti barbecue anak ko, Mare. Iso kanula ang ngamin ti ammo na maitulong na kanyak, Mare. No kastamat siguro nila kay ko, ay mayat ko ma. Sa balimat ngamin ti ugali nila kay mo, Mare. Naku nampay, Mare. No adda plano, katawaan na. Narigat nga ta, ti maaddaan iti asawa akasta. Among kaday, tunggal lumabas nila kay mo, katboy barbecue kung kunanakin nila kay ko. Ay nawaw, apay kanumata kasta. Kanayon na ngamin ang makita, anila kay ko ti mangituntuno kadagiti barbecue ala ko may Mare. Ha? Awan kit di tibain na amang ibagbaga iti kasta, Mare. Uyawan na pailaang nila kay mo, kat adayo adakkel ti maitultulong na ka. Talaga adakkel. Iso asa anak ang madagsanan unay. Taada ni gudo akatulungak, Mare. Nangalaam iti barbecue? Ay nawaw, sa dino kumapay ngay, ginatang ko kada Mare Malta. No kasta? Lako gayam ni pari Gudo alias boy barbecue tinyawid mo. Boy barbecue mat nasasawam din. Kan isuman, boy barbecue ni pari Gudo. Naimbag pa'y kit din ni Gudo taam mo na atulungan ni bakit na. Sika ngay. Kit no nagalas na kitaan.
Na, si kapay laang nga awan makukwarta na ti agar ti arte akasta. Amok ibagbagam lang day ta, takayat nakmuta paglakwang. Nungay isumat ti pagprogreswan ti biyagta. Dahil tati di mo ipapaarami kanyak sa lain. Tsak kaya taglako iti kumkumpurmen na. Na, anyang arod ti kayat mo? Papakpakan ka laang kanyak? Basta, no plano matag negosyaw. Di mo nitulaw, itadyak maglaan kaya. Tsak ipalubo sa paglakon lang iti kumkumpurme. Ay, pakpakawan, Ruben! Ni Ruben mo't dyan aparta kalimabas. Nakalala aw manan. Tunggal lumabas dito, ikat asaran na nila kay kunanang. Ay nawaw, apay kanumatakas jay. Kiispi nanang, kulang sa pansin. Naimbagkit di atasan at tutupan nila kay mo. Wen ata na bartek nanang, mapurwan lakit din o danugan nila kay ko. Ay, kaasim at ti asawa na iti kastangar aramitan na. Siguradong aga padamanan kin Marisalin nanang. Uray asino mo't ano kastalaang ti asawa, ay talaga ang mauma. Naimbaglaangan tanigudo tinakiasawa ak nanang. Nigudo nga urayan niya arakit kat aramiden na, tapnula ang matulungan na. Manmano at talaga ti kaskin ni Gudo anak ko. Iso anagasat ka at talaga. Nagadon ang materialize, paray. Para day tayo ti sari-sari store me, pare Ruben. Ano kasta? Palawangin nyo, ti sari-sari istoryaw. Wan pare, tapno nawayamot la ang ti pangitunuan mi ti barbecue ala ko mi. Bagay mo maggayam taglakon nga. Agasam nga 5 ataway, ngaglaklako ka iti barbecue. Ay nawaw, kapilitan a pare, tasaan tayo umot ana iyanak abak nang. Siga ngay pare, sa dino ti papanam. Iti ayan da pare lupi. Apay jay. Kasangay ng itang. Saan ka nga imbitahan? Tamok mo't lang nga di mo kaya't timapan. Nga may, napatpatig din ka lagi ti barbecue alakaw, paray. Anya. Mayapin mare, limawa mo't basit to'y sari-sari store yo. Basit laangan kat agbalin mo't a department store. Gapoday ta ititulong nila kay kumare. No kasta abisi ak dito'y sari-sari store, kat nagagatmat nga mangituntuno kadagiti barbecue ala kumay. No diskarte ti pagsasaritaan, talaga ang nadiskarte nila kay mo, mare. Ayun mare. Ayun gayam. Nabartek manan ni pare Rubin anagawid itay mare. Sa dino tinagapon na dayjay. Ijay laod, mare, napannakilamay. Always present mo't day ta pare Ruben Mapalamay, mapa-birthday, unuan niya pa nga okasyon, kat adda ka na yun. Tano sa dino ti ayan ti arak, isumit ni ayan na, mare. Ay, umapalaklaunay kada kayo, mare. Di ipadas mo mat, ti ag negosyo mare. Rugyam matan, ti aglako iti kumpurmi iti balayo. Di bale, kat dalan mat ti tattao. Ay na, mare, sigurado akatawaan nak nila kay kuno kasta ti aramida. Bayam ta agkatawa aging gaakay kayat na mare. Di mo ipalubos nga iso timang dadaal iti arapaap mo ang mapasaya at tibiyagyo mare. Nalakit ni mo, tanira sida, salay. Di ka man agreklamo akasta. Bulbulong na ka na, yun lang, di pa sidam ka niya. Makauma, may. Anya nga ro ti maaramidak ngay, kat isula ang matyadda. Gumatang kamot, ay tinahimas nga ipasahang ka niya. Ay nawaw, palagipan ka lang nga, Ruben. Awan ti impadulin mo a kwarta kanya. Nagsasao ka dita, kunamlan asino ka. Anyat ko lang. No saan mo pa'y abaliwan ti kasta nga aramid mo? Ay awan lat ang mukon. Talaga asaan nga agprogreso ti biyagta. Imay ka kadimanin dito tapno kantsawan nak pare. Ay nawaw, sana kay maing tapno kantawan ka, pare. Anya nga ro ti kagaram. Apay nga imay ka manin. Gumatak man iti barbecue alakaw. Sa dino manan ti paginuman nyo. Sang apulutan agatag, pare. Pangrabyan mi kinibakaw. Ay nawaw, itaman pa eh. Makauma man ngamin ti bulbulong nga kanayaw. Good boy ka nga roda na.
Insardeng mo, hindi pa naging inom mo, pare. Medyo, paray. Maragsagan lakit din ni misis mo, nukas talaang, pare. Ano ang tabulong ti sa baginatang mo, bakit? Agluto ak iti suman. Ket no awan na saya at nga ibagam. Wenno plano manen timang dismaya kanya. Pangaasim ta aguli magkalatan. Sana kas tabak, ay? Anom ti suman nga ramidan. Natumot ti bulong ti sa bangin nyawit mo. Ilako ka. Ijay. Iti sangwanan ti balay barang gumatang dagiti lumabas. Ha? Matulungan ka nga rodan? Ha? Amom? Isuraw mo na niya taramidak bakal. Tapos sa anak nga kamalay. Alaman nga rod. Sige, ugasam to'y planggana. Okay. Suman ken banana kyo ti iluto ta ita. Umay ko alaan ti order ko, Marisalen. Ay na, agyaman naklaunay, Mari Malta. Awan anyaman na, Mare. Sinupurtaram ti barbecue ang negosyo mi kinilakay ko. Ita, panawan matan tapno bumawi kami kada kayo. Ah? Nalutong na ti suman bakal. Irwal ko katay. Saan pa'y lakay? Dagiti bananak yung ay. Ilutong pa'y amin. At dapay matkit di-display dito eh. Ni pare Robin matay jay, Mare. Un Mare, mas daawak nga ro, tamasapa matin nga agririing. Aya, Un Mare, tultulungan na kunti asawak. Naakaran siguro iti kinagagat nila kay mo. Abirbir ngasan na iti boy barbecue. Sikaman ka naglaklako, pare Ruben. Un paray. Tulungan man ni Maray. Nagaduti suman ala ako, ma. Dirngasan kan samot iti boy suman. Ha? Planom samot ti bumalas paray. Ay, talaga. Binirngasan lak iti boy barbecue. Unak laki din nung nalipata mo na dyan paray. Saan pa'y magayam? Talaga saan, pare? Ni bakit mo nga eh? Ala ko mati order ni bakit ko. Nag-text ka no kan Marisalin ka. Bakal! Ada ni pari Gutaw! Ayan ti order ni Mari Malta dito. Dayta nakasupot iti nalabaga lakay. Kuko namin dito. Wun, itad mo amin dayta. Paray, dito gayam. Agyaman naklaw na ya. Oh, ito iti bayad mi. Inton maming santo manay. Nagimasain ba kay? Ay nawaw, siyempre ata siyang tinagluto. Sigurado, ang maibustin na po. Yung kastoy lang ba kay? Sige lang lakay. Numaibos, di gumatang tamanin iti bagas. Amang ba kay? Husto ka. Ha? Husto, tingnan mo nga iba ka nakiday. Ang progreso timbiyag ta, no agtinulong ta. Aywan siyempre agasawa ta. Naglagan tirig na ba kay? Ay na. Talaga analagaan no agtinulong ti agasawa. Kita kat adamot basit nagbaliwan ti biyag talakay. Ungarang ba kay? Oray kas kasanaw, kat adda pa kita ni ti panaglako ta, iti lasod ti may sa atawan. Una, iso nga ita, ikatumon ti agbain-bain. Aging gangad da customer, aglako talata. Saan matkit di anak kababain ti aglako iti kumpurme. Ta saan mat anaggapo iti takaw dagiti ilaklako ta. Maawatak itan. No apay nga oray birngasak iti boy barbecue ni pare Gudaw. Kat saan amaw upay? Tuloy-tuloy lakta ti panaglako na. Maawatak ko, bakay? ay nawaw! Kas agasawa, rebang nalaang asuportaran niyo ti plano ti tunggal maysa. Tano ag tinulong kan ag sinuporta kayo, sigurado ti panagbaligyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho.
ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Each day I live, I want to be Nawaw, a day ano naman ang taadda di tarupam si Kansyang. kita a facial mask. Tagpapintas mo tintin into na ram. Naimbag tarupam tado ti oras mo. Ngam di basura tayong agkaiwara, di mo ko lang ay basuram. Ay, nasaan nga schedule ti pa nagbabasura ita? Ay, nawaw. Huwan ngam isa akong kumamay tapno saan nga agkaiwara. Inton kuan, iwara ti aso dayday. Alawanan, isa ko, tapno awanan ti ado asaom. Rumbang lang. Saan mo ta mabaling nga oray mo latan kanyak? Di ka agbalin at dugyot kung naktumag. Wan ko na lang arudan, nagadupay lamot asaom tita. Huwan ata mo umak mo tang. Masapol nga ibagbagak. Nagtaltal na ak. Talaga ang urnong ti basuran dito'y balay. Nay, tasarming man ang ti sangsangwang bakit? Nakaluto ka din. Nakaluto ako, mangan kalatan, numabisin ka. Mamin, ano mo't iti may sangal daw, agsarming ka? Ay, nawaw, agraman pa nagsarming ko, isyukan ka. Kita kita basura tayo. Naurnungan. Di basurak inton bigat. Ay, napuaya. Di ka man nagungaditan, isumo lang asyak ti mga ramid. Kastala ka na yung tibagbagam. No kasano ti panangasikasom iti rupam ken bagim. Iso kumamat ati panangasikasom iti balayta. Kat isumat tararamida. Iwaras mo ti matam itaglawlaw mo. Tapno makitam ti kahit ko asawan bakit. Hay, nagadulakit din nga mong, makauray ka mga minan. Naimbaga bigat yun, Ana Estepanya. Gumatangak man itilako yu apans. Anya ako lay ti kayat mo ang siyang. Tay sigot agagatangak, anana. Mabit laang ta mga laak. Kasla sa balit ti mudyo ita, anana. Makapasa tumag ngamin. Ay nawaw, anya tinakaasaran nyo, ayan ana. Pinagbalindamot tayo na basuraan ti basuraak dito yung istor ka. Anya? Kita ka napuno manan. Saan mo't anapuno day tayo di rabi ay. Ayun. No, sino ba't ti awanan bain anang ibasura iti day ta? Asidaglaang mati basuraan. Awan CCTV yu, ayan ana. Awan nga raw. Ay, awan plano yung agpakabet. Uray kaya may. Awan mo nga raw budget. At tuyon ti pans agagatangaw. At matibayad ko, nana. Agyaman na ka. Ikanak man iti sako dita duming lakay. Ay na, anuam ti sa ako bakit? So katak ti basuraan iya istor. Kasuksuka mo lang ba? Napuno mo nga raw rin. Ndiyak amaw no asino ti awanan bain ang nagbasura. Manain? Sigurado akalugaran tayo mulaang. Saan lang anam namin saan akastat inaramid akay. Pagbalinan damot tayo na basuraan ti basuraam di tayo store mo. Dayta nga raw, mamitlaw iti makalawas nga dati umay mangala iti basura diti lugar tayaw. Ngum kasado dapay ti mapan mangitulod ijay. Talaga siguro nga dati tatawa kasta bakit? Mamwak laang no asino mga aramid iti kasta. Talaga ang makangag kanyak kunak tumay. Nay, anya ta binagkat mo anak kasakaw, tata Dumeng. Basura manin Nay, kadno kaano lang, edi nagbasura kayo, tata. Ay, pagbalinan damit nga minin na basuraan ti basuraan iti store ni nanam nga Estepanya. Ay nawaw, asino nga imot, ti mga aramid iti dayta, tata. Rayta si Sanmi nga amaw. San la anam na minsan nakasta tinaramid ta kahit. Sakot awan CCTV yu ijay, tata. Awan nga raw na kaong. Ay sos, masapol nga agpakabit kayon, tata. Saan mo't amabalin nga iji ti pagbasuraan da? Naimbag kumamat no saan nga adaw. Kat numapon no ti basuraan ni nanam. Mapanak tuman iti ayan ni Nana Estepanya inton madamdama? Wala na kong, mapankalat ta.
Kita lang tanapudot ti ulo na dayday. Hindi pa kalman. Adto yan, tigagatang nga asukar. Lilay nakaw. Agyaman naklaunay, nana. Ayun gayam. Nadamag ko nga da nagbasura dito istor mo, nana. Wan nga raw. Kasadot da siguro ti mangitulod iti koleksyon area. Anya nga tano ikatan nyo tasako abasuraan nyo di tarwar, nana. Awanen pagbasuraan dagiti customer ko ano ikata. O di isarak yulat ta, nana. Tapno saan a pagbasuraan dagiti kalugaran nga awan disiplina na. Aywan anya. No bilang ada ti umay ag merienda. Siyak tulatan ti mangi basura iti okistikin nanda. Kan plastic ti soft drinks nga inumanda. Ayun, nana. May mayat pa iti kasta. Tapno saan kamatlaang agparikot. Kastaman nga agpaiso ti aramidak. Agyaman naklaunay iti suggestion mo lilay. Awan anyaman na, nana. At dala ko yung itlog, nana. 12 ti maysa. Mano ti gatangam ansyang. 5 piraso na ang nana. Mabitlaang tamang isuputak. Ay nawaw. Awan mo tanti sa ako abasuraan nyo, nana. Talagang awanan. Inikat ko, ta isumutan ti pagbasuraan dagiti kalugaran tayaw. Kasano nga no adda ukistiken di wano anya pay dita. Di awan pagbasuraan dagiti customer yaw. Adamo ki di diti unag. Itadalaangan kanyak ta siyak ti mangi basura. Ah, May mayat mutlaangan ati kastoy. Saan nga isupay a pagsakitan ti ulaw. sa bagay No asino ngamin ti awanan bain amang ibas-basura iti basura da dito istoryo. Day tangaraw. Timot kinasadot da ti pakpakat da. Anya ti masapol yaw. Ada ka din ni Ma'am Ansyang, sir? Nakaturog. Apay ka day. Ada ti parcel na, sir. Ay nawa. Nag-order ito online. One, sir. Manungay day dating. 1,675, sir. Nagninamot tayo. No sa anak nga agbidot. Pagpapintas mananday to'y, sir. Mabit lang tari ingag ta asawak. Da kayong tagsarita tawan ta amok di tang order na. Hey, maring ka man dita bakit? Hey. Agring ka dita ko na. Itay pa nga aguro-uro di tao. Kita magin ina na tita o Roberto. Apay aya. Ada parcel mo. Ha? Ada ti order mo. Diyak pa inalat na nakangingina mo. Ay, daytan sa di ginatang ko apagpapudaw. Gimatang ka man iti pagpapudaw. Una, tapno na pinta sa klata. Ay, aglisi ka man dita, takasaritak ti delivery rider. No apay nga min anaturog ka. Kit amom nga dati may deliver ang order mo. Domeng! Domeng! Umay ka man pa'y lakay! Apay ka di bakal. Umay ka dito yung store, tada iparamid ko kagka. Anya man ay. Ay nawaw, basta umay ka, ta ibagakeng ka. Anya ti paramid mo. Makitkitam, dagi di a basura. Hindi. Apay na iwara ti basura iti batog tayo. Inwara ti asaw. Panagkunak, kat naggaputi basura, iti bakan ti alutay. Ay nawaw. Asino mo ti awaran bain alang ibati iti basura na dita? Dagi ti dugyot ang nga kalugaran tayo. Sapay inwara ti asaw. Isupay kit di masagadan. Ano sa mun alakay? Masyapul ang madalusan ti naiwara a basura. Ta mga panunutan dagiti lumablabas a dugyot tayo. Sapay naiwaramit iti batog tayo. Amukon bakit? Amukon. Ay nawaw, anya ti ammo blakay. Amukon no asino takin ko ko iti basura an iwara. Asinaw, Kita am daytoy bakit? supot sa mati parcel dayta. Wain bakit? Adda tinagan ken address ang nakasurat dita. Kita agman lakay. Basaem tinagan na. Ansyang Robles. Dayjay gayam nga ansyang ti may sa mangiwarwara iti basura diti lugar tayo. Sakit kanayon agumatang dayta kanyak. Naglawag ti ebidensya bakit? Saan ang makapaglibak ta adda tinagan ken address na iti daytoy asupot?
Napintas nga agpaysaw, ngam dugyot magayam. Umay mo alaan to'y basura. Ne, mayat tiin surat mo Nana Estefania. Wena, tamasuro na kon lilay. Aguray ka. Supot mo ti parcel ni Ansyang daytoy, Nana. Wen, basura da magayam tinaibati di tabakan ti aluti nga inwarwara ti aso dito'y batog may. Aywan, Ansyang Robles mo ti nakasurat dito'y, Nana. At dapay address na. Saanan ang makapaglibak taada tasupot ti parcel na nga ebidensya. Pitsurak man tay pusko iti Facebook ko, Nana. Sige laan, awan parikot dita. Una yan dadya babae. Nakapinpintas, ngam apaw. Una yan, tanagdugyot magayam. Mabiit man laang, Manong Roberto. Apay ka di, Lili. Ibagam ka ni bakit mo, tamapan na alaan ti basura yaw, iti ayan da Nana Estefania. Basura. Wan, isumot gayam ti may saan natangkan ti ulo na dito'y lugar tayaw. Tila pang ibat-batyan na iti basura yaw. Nene. Di ka agpabaso lakas ta Adda ebidensya, Manong. Mabit lang, tay pakitakin ka. Atoy, Adday ta. Anya? Dayta ti supot ti parcel ni bakit mo. Nakita ni Tata Duming dayta iti basura ana iwara. Naglawag anagan na dayta, Manong. Ansyang Robles. Makita pa iti address yaw. Ay, naglukon da dyan babae. Ibagam, tamapan nalaan, no di na kayat adag iti official ti barangay, ti mangitulod iti balayaw. Agtugaw ka man, tadan na pati kapag saritaan ta. Amo kunti bagang. Ay nawaw, kasanuan na amuam. Nabasak ti impos day jay alini. Kahit, anya pa lang urayam nga Apay ngamin atila pangibas basura iti basura tayo. Wan, basol kon. Di ka agungata. Nagpulong da na Estefania kada kapitan, nalpas ka na. Di ka makapaglibak, tada ebidensyada. Adda na inayon asupot ti parcel mo iti basura nga imbati mi jay. No apay mo ngamin nga inayon ko day jay. Naawan mo iti panunot ko. Naa, kasta pa lang ti bagam. Pudno man, talagaan naawan iti panunot ko. Talaga kang mali ti kasi naramin mo. Kat no di mo kaya't adag iti opisyal ti umay mangitulod kadag iti basura dito balay. Mapan mo alaan iti ang Nana Estefania itamad laang. Naala kong ti basura mi. Naimbaglaang ang tawan ni Nana Estefania. Sika magayam day tansyan. Kunaklaki day no ada umay gumatang. Ay ko na. May kulaang inala ti basura mi. Di mon ulitin ti kasta nga inaramid mo, ta nakababain launay. Wala na. Tunggal umay kagumatang dito store, kat kasla inusinti ka ang makisarsarita kanyak. Tagayam, adamot tayo kalukuan nga aramidaw. Pasensya kayon anana. Si madutak laang ngamin. Iso abas ta imbatik latan itibakan ti alote. Surutan nyo nga men, ti schedule ti panagbabasura. Diyak kaya't maulit maran ti kasta nga inaramid mo. No maulit pa, agreporta kaon ka ni kapitan. Nasayahat mo tain nalamon ti basura yaw manang Ansyang. Awan bibiyang mo, Lili. Saan nga min ati kinadugyaw ti ipakpakat yaw? Ang pakalaing ka man ako nakon. I-delete mo, di impose mo iti Facebook. Ay, saan ko nga i-delete da dya? Tapagadalan dagiti kalugaran tayo nga damot dugdugyot na. I-delete mo, no? Ay, nawaw. Saan mo't amabasa tinagan nyo iti da dya parcel ta in blurred kumad? Nagado ka nga ibagbagamon. I-delete mo kiding. Ay na, urean niya pa iti bagbagam. Saan ko nga i-delete da dya? Manang Ansyang. Nay, awan mo ti basura da bakit? May inala ni Ansyang itay lakay. Nasaya at matay-may na inala. Saanin nga isupay pampanunutam. Wala, saan nga isupay ang pagsakitan ti ulaw? Binagbaga ak langan itay. Barang agnakam matan Nalabos mo di kas tangar aramidan da. Nakunampay alakay. No daduma ka turay babakit kinlalakay. Adamo dugdugyo da. Kay sumay, isuda pa'y kidi tinarigat ang mabagbagaan. Makapa-stress da dya alili. Agpakalaing launay. Basol mo matlaan nga. Ay nawaw, asinot ni asawam aya si Ka Roberto.
Apay aday di alilipay laang matikampiam, ah? Awan ti kam kampyak kada kayo adwa. Ti kanyak laang kat mabagbagaan o sino ti kam mali. Di nakikasta-kasta si ka, Roberto. Makitam at talaga. Agpanunod ka kid dita nakababayin ti kasingin na ramid mo. Di ka agbanin na dugyot ta bakit kamutan. Nagsasaw ka. Oray siya, mairaman akmat iti kasta kinadugyot mo. Anyan tulangan ti panunutin na iti tao. Saan lang kumaati agpapintas ti paglaingam? Alawinan! Maudi na ito na. At dalaang man mangag ko, talaga sinaan ka. Saan asyak ti babayin mo kung naktumag? Ay, nawaw! Di ka agbalin asakit ti ulo kadagiti kalugaram. Taamang ano day tantupay ti pakay babainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naggapuan ti semento kan landaw iti paraangan niyaw Conchita anak kaw. Ninanang mat, paggapuan na kumangay. Ay nawaw, apay adinak diritswan. Ginatang mi dagita para iti arapaap mi amansyon nanang. Ah, nangalaan nyo iti kwartayo nga inggatang yaw. Kasweldo nila kay ko ah. Sigurado ka? Ninanang mat, pangalaan mi kumangay. No apay ngamin atalandok kan simintumot ti ayan ti atensyon yo. Makimisa kayo kadiitawin no. Makimisa ka. Iso nga rod ngay mayak tadagasan ka. Agkuyog ta a makimisa. Agtugaw kayo pa'y nga rod. Urayan nak, tagdigo sakpay. Ay katagawaam diyak kayat ti maladaw. Wan ka di, mabit lang day to'y. Danag yun aya. At damatan na urnong asiminto kan landok lakay. Ituloy yumanan ti mangipatakdar iti mansyon nga arapa apta ah. Wan bakay, ituloy minton bigat, tanalpas matan ti kontrata may. Darat laangan ti magatang. Wen, at order ko, i-deliver da ka no intulag sapa. Manungal daw asaan kay nga agtrabaho ngay. Depende ano ka ano nga agpakontrata da manay. Anya ti ko natibus mo aya. Agteksto ka no at da manay. At damot siguro ti ipakontrata daan niya. Kapag kasta ti reaksyon mo. Wen ah, tamadanagan nakmatan lakay. Saan pa'y analpas ti mansyon ta? Kasapulam dagita kontrata tapno makumpleto. Ay nawaw, awan rumba nga pagdanagang bakit. Sakpay di ko nam. Mangyawid ak tumanan iti materialis no at damanan agpakontrata. Wen ah, tapno saan nga isupay a paggastusan ta. Good morning, Mari Conchita. Kastamat kang ka, Mari Wilma. Sumrag ka, Mare. Saanan, Mare? Umay ko la isubli ti martilyo a binulod nila kay ko kada kayo. Tinarimaan na matlaangan, titawa yung Mare. Un, Mare, nalpasan. Ne, kukwayo dagita ang materyales, Mare. Ah? Wen, Mare. Naimbag kayo pa'y, Mare. Gimatang kayo manan iti materyales para iti mansyon nyo. Kasta talaga no nagagattimay sa atao, Mare. Sana ulatan na. Dakkel siguro ti sweldo nila kay mo anya. Ah, medyo, Mare. Ay, da kami nga ta. Ay, nagngina mo nga min ti materyales. Iso nga aging gaita kat anusan mi ti balay nga impatawid dagiti dadakkel ko.
Kaadan to, amari. Tiwala lang sa Diyos. Sa dino tinagapwan ba kay? Ay nawang, di mo't nagpakadakan ka. Mga sublilaan iti martilyo timbagam kanya. Yung nabayagan ka may. Wala, tanaki-istorya akpay iti kumarek. Anya man ang tinagsaritaan niyo iti kumarain? Dagiti materyales iti paraangan dalakay. Apay ti materialis iti paraan da. Umapalaklakay. Maituloy man yung tibalay nga ipatpatakder da. Kadata, awan pa'y narugyan mat. Agan anus talat nga aging gaita. Siyempre, at dati kontrata da pari dyan eh. Bayam, gumatang tanto mo iti materialis. Lumatsyambaan dati may apresyo tinatang bakit. Kurang pa'y kaming turnong ta. Asino ti kinasaritam iti silpon mo, lakay? Tibos ko bakit? Ni Madam Mariana. Anya ti intawag na. Anya kumapay ngay. At damanan ti kontrata. Di manayunan manan ti materyales para iti mansyon talakay. Tangiwat mo bakit? Amangan no at damakang nagkanga. Pasensyakan. Naragsakak laeng tamalpasan ti balay ta. Wana, iti saan ngagbayag. Malpas to day ta amansyon. Ay na, magagara naklaunay lakay. Mangindasar ka man kiti iti kanun ta bakit? Mabisbisin ako. Okay lakay. Mangidasara kon. Sumarunukan to iti kusina. Agasam man ta materials nga inyawid mo lakay. Nagadon. Siyempre tapno mamamingsan ti pa-deliver. Sobrang samo dayta. Okay lang bakit? Ada na panunot ko lakay. Ay nawaw, anya man day taan na panunot mo. Anya nga ta, no pagkwartaan ta tidaduma dita. Anyat kaya't mo asawan bakit? Ilako ta tidaduma asiminto ken landok. Tapno adama laang maigatang tidaduma a materialis ah. Ayunan niya. Mayat day taan na panunot mo, bakit? Pagkwartaan ngagpaiso da kita ang materyales. No maipapan iti kakasta abanag, nalaingak amang idiskarte lakay. Agsapol ka nga rudan iti bayer, bakit? Wun lakay, kung takak dagiti gagayim ko. Siguradong adamayat agumatang. Adwam to ti iyawid mo untun sumarunaw, tapno dakkel mat ti kwartata. Un bakit? Naynayunak to. No kayat mo agad pagdublik pa'y. Kukwayo da kita ang materyales, pare dyan eh. Un pare. Talaga gaya madakkel ti masuswil daw iti kontrata yo pare. Ay wala pare. So ang makagatang kami iti materyales. Amangan ko nakno kasapulan yo piti trabador pare. Taga-playak man man. Sayang. Napaya sayang pare. Naladaw kan pare. Kompleto kami mo tayo. Sayang agpaisan mo kasta. No bilang lang. At dahil mo ti garden nyo pare. Asino nga iti mga iwan ka dagiti mulay yun wag trabaho ka. At dami bakit ko pare. Kaya't kumutag trabaho. Takas makita kat mayat sama ti kontrata. Dagos ngagprogreso ti biyag. Teksan kan tulad ta. No adda bakante pare. Ayun man pare. Agyaman aklaw na ang. Adda na patag nga ibagakan ka, kaloy. Nga ti bagang bakal. For sale ka no ti semento kan landok damari Conchita. Anya? Ilakla ko dati daduma ang materyales, ta sobra ka nung. Anya ko mo itano ilak na ako da. Kanapa yung ilako da. Sobra ka nung nga rod, lakay. Nalakalaang ti panangilako da. Nugatangan ta, makatipid ta. Apa yung ilako da itinalaka. Kat nangina ti materialis ita. Di malugi da. Isumatimbaga ni Mari Conchita. Adda ka no discount na. Sino mat nga iti kahit na amalugi. Ay basta, gatangan ta day jay. Sayang lakay. Aguray man pa. Tapag panunutan ta na saya at bakit? Saan ang mabalin lakay? Ang mga numabayagan kang agpanunot kat maunaan ta. Ipa-reserve kulatan tapno sigurado adata ti makaala. Apay ngay, impa-deliver mo ti materialis iti balay dawil maakumaray. Ginatang da nga ruda, nanang. Ay nawaw, ginatang da ko nam. Wan, apay ka day. Na, apay nga inla ko yaw, kat saan pa'y mo't analpas ti balay yaw. Gumatang kamin tumanan ananang. Anya,
No agsweldo nila kay ko, di gumatang kamanan iti materialis nanang. Sa balit agparparik na kanya ka. Anyat kayat yu asawan? Agpudno ka man kanya ka na ko. Sa dinaw ti pangalalaan nyo kadagijay a materialis Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo aginatang minanang. Mariknak nga dailimlimad jo iti asawam. Ninanang mat, anya ko mati ilimad mi kada kayo ngay. Ang mga no tinaktakaw nila kay mo dagita materialis iti pagtrab-trabahuan na. Ni, saan Tila ibagbagayo mat. Saan kami nga agtatakawan niya? Agasam man dito ang materialis, Wilma. Amom naman no ti binayadak di talakay. Manungan. 10,000 lang. Ay nawa. Kaya na daw. Isula ang matisiningir ni Mari Conchita. Talaga sa balit agparparik na kanyak bakit? Anya mananday tang agparparik na kan ka. Nangina ti kasta materialis sa sentro bakit? Saan lang nga 10,000 ti balor da kita? Di ka pa'y agyaman ta nakatipid talakay. Ay. Agtan samot milagrong aramidon da dya apari dyan ay. Ang mga taktakawon na kita materialis. Imposible mo't nga ilakod da daytay ti 10,000. Nupod mo aginatang da. Ayan nga iti inyawid mo asiminto kan landok lakay. Awan, bakit? Ay nawaw, apay nga awan. Nailako kunti inyawid mo idi na minsan. Asino tinangilakwang? Ni Mari Wilma Ada ti 10,000 talakay. Inlakok aminan, tamangalakan tumula ang manan. Sayang, tawan mo't naiyawid mo ita. Huwag nga Rod. Saan nga min ang nagawid agiti katrabahwak? Iso sa anak ang makatiming. Itaman pa'y. Dayo nga min dagijay. At ayo ti lugar da. Iso akasadot da tagbiyahe. Awan pa'y nga ron mailako ita Awan pa'y bakit? Inton sumaron ng tao. Masapul nga damanin iyawid mo Tanay, nailakok amin. Kat saan pa'y analpas ti mansyon ta? At damot kid di pangalaak bakit? Masukatan daw. Pinayaban na ka no, Madam Mariana. Wan, kat uray saan ka pa'y asumrat, Johnny. Ne, apay ngay, Madam. At na nakasaritak agayam ko. Isupay laang ti makam mo iti kontrata adi mo na ilepas. Saan ang mabali na sukatan dak, Madam? No saan agapo kanyak? Awan da kita trabahador. Apay, kayat mo ti mapabainan? Anya ti kayat yu asawan, Madam. Amok ti kalukwan ngar aramidam, Johnny. Isumat gayam anabiit ama ibos dagiti materyales. Tagayam, iyaw awid mo ti daduma. Ha? Madam? Pasensyakan, ngam nakapangedeng akon. Sukatan kalatan, tapno saan nga isupay apagparparikuta. Madam, masyan ka kumakanyak. Saan pa anal festival ay may? Agsapul kay kisabali apagtrabahwam, Johnny. Ah, Jak kaya ti empleyado, adi na ammo ti makontento. Kan saan lang aday ta? Taktakawang pa'y dagiti materialis ko. Anya ti parikot ayala kay. Dua aldawon adi ka makasarita anasayaat. bakit? Awanin ti trabaho. Ay nawaw, kasanong awanan? Ti kontrata yung ay. Saan pa'y mat-analpas dayjay? Inikatdak ni Madam Mariana. Anya? Naamuan na ti maipapan iti panagtakaw ko. Iso asinukatan na kadagos bakit? Kat, kasanong arudan ti mansyon ta ita? Sapay inlakok amin ang materialis kini Mari Wilma. Sigurado adi na kayat nga isubli dayjay. Kunak tumal. Nay, Ah. adda kayong magayam di tananang. Itay pay, iso anangag ko tinagsaritaan nyo nga gasawa. Nanang, Kunak tumal. Naggapoy ti takaw dagita materyales. Mas daawak nga men, tainla ko yuki de itinalaka. Kat amo yung mata nangina ti materyales ita. Kayat mila ang amalpas ti balay nga arapaap minanang. Ay, unay kayon. Kaslasaan kayo ang makimismisa iti kasta nga inaramid yaw. Anya ngay ita, da kayo maalaang tinaawanan. Ay, unay ang dagijay nga agasawa. Sino nga gasawa bakit? Damari Conchita akin pari Johnny. Abay, anya tinaramid ta? Ay nalakay, naggapo magayam ititakaw ti materialis aginatang ko kadakwada. Kung naktupay kay.
Sapay na aramat mo't aminan. Saanan ang mabalin ang maisuplay? Apay nga ang ginata mo pailaan. Basta siya, awan basol ko di talakay. Inosinte amom dayta. Makatawan man ang tinapalabas, ngam saan pa'y analpas day ta balay. Awan mo nga rod mayat nagpakontrata kanyak. Bakit? Si kantumo ngamin. Ay nawa, di nakpabasulan Ta desisyon tamot at walay jay. Basol mo tadi kamot ngamin nagananad. Anya nga'y, natiliwan nakalaka nga rod tabusyaw. Agan anadak mo't bakit? Naira na lang day dyan niya. Kat, anya nga rodan ti planom. Bakit? Anya nga tanong agabrudak. Ijay mat, Iti ayang ti kasinsin ko hiring da aya. Wan, ipadas kong tuman ngagpay sa tagaplay. Tapno malpas mo't ti arapa at taabalay. Agabrod ka magayam dyan ni anak ka. Wala nang, ipadas ko man tigasat ko ya abroad. Wala tapno malpasan tabalayaw. Wala nang. Ngam na kita amlaan Tama nga no aramidom ijay tikas itinar aramid mo dito. Saanan na lang. Diya akong kay tagtakaw. Narigat ti may sagmak. Ay narigat nga agpaisaw. Anong sa nyo pailangan dagita po ko Tulungan nyo pailangan ni bakit ko. Siya kung ti makaam mo kadagiti apo ko. Ano sam ti mayadayaw tanay, awan mo ti pagtrabahuam dito. Tapno malpas mo ti mansyon nyo. Ibagam kin ni bakit mo. Taidulin na anasaya at ti kwartayaw. Uy, nanang. Kas kanayon ko nga ibaga, nalaglag ang tirik na no dagiti arapaap tayo, ket nagunud tayo, babaan iti nasaya at tawagas. Hello, bakit? Agpauitak man na niti kwarta. Wan man, tapno ada ipasweldo kadagiti trabahador lakay. Umatang kanto mo't lang iti materyales. Tapno malpasin ti mansyon tayo. Nada mabate, idulin mo pailaan para mo't lang iti masakbayan tayo. Wan lakay, kasta ti aramidek. Ay wan gayam, planok ti agnegosyo lakay. Anya negosyo nga Agluto ako maiti merienda, ta iso ti ilako. Sika, ano ka ba alam lakit, di bakit? Sapay at dadag iti ubing. Tapno matulungan ka matlaangan alakay, at damat ti sweldom apagpuunak, kano maipapan kadagiti uping, at daninanang akatulungak. Mala, sika ti makamo bakit? Plano mo manaimbag, tapno saan amasayang ti kwarta ang nagrigrigatak dito'y balasiw taaw. Danda ni malpasan ti mansyon nyo, Mare Conchita. Si kakit di mat mare. Pudno mat, Mare. Kasla mansyon ti balayo. Nagdakkel si ka. Naimbaglaangan tanapanunot nila kay ko ti agabrod. Wan nga rod, Mare. Sipod nagabrod nila kay mo. Kat dakkel ti nagbaliwan ti biyagyo. Mayat itirik na mare. Ayun mayat nga agpaiso tirik na. No dagiti arapaap tayo kat nagunod tayo babaan iti nasaya at awagas. Awan ti pagdandanagan tayo, Mare. Nalpas mo't lang ang ti mansyon nyo, anak ka. Wan nga rod nanang, kamaudyanan na. Kano nga rod nga iti Thanksgiving. Mauray pa iti panagawid nila kay ko nanang. Sa bagay tapno kompleto kayo asa nga pamilya. Wan nanang. Nay, agun-uni mo't ti cellphone mo. Asino nga iti umawawag? Nila kay ko nanang. Na-approvean siguro ti bakasyon na. Ay, sungbatam nga rute na anak ko. Hello, lakay! Bakit? Good news! Makapagbakasyon na kintin sumaruno a bulan. Ay, kat nasaya at ano kasta lakay? Matuloy ti Thanksgiving no kasta. Un bakit? Sikapay lang ti makaam mo ang mga sikaso dita. No problem lakay. Siya kung ti makaam mo iti amin. Ti panagawid mo laangan ti panunutam. Ay, nawaw! Di tay
agaramid iti dakas tapno magunod tayo laeng dagiti arapaap tayo. Laglagi pan tayo kuma, analaglagan iti rikna no ti arapaap ket nagunod babaen iti nasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.